ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay sa 54 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo ni kita sang panahon, mga kaaksyon. Apisar nga ti, mabatsaga naton ang mainit nga bulyada sang hangin, dala ina sang silak man sang adlaw, mga kaaksyon. Pero kinanglan naton mahibaluan kung kumusta ginang aton sining sitwasyon. Ano? Una sa balita. Una sa aksyon. Nagagulugal oman palibot ta, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental, maybe siguro ti may ara pagid sang nabilin abi nga mga kuana. Tulo o kuan natipon-tipon sang ulan pero hindi gid siya ka bundak na. Bilog nga adlaw, na medyo mainit gid palibot ta. Ay buksin niyo lang inyo sini nga mga bintana sang puloy-an para di kang matam-an sang elektrisidad, sang electric fan, di ganit sang inyo sining air condition. Action Firing Line. Pero kaysa ang hamboy, ang habyog sang hangin, no, mainit man, no? Pero man, no? Anyway, sa aton sining linya, mga kaaksyon, gikan sa Provincial Disaster Management Program Division, ari sa aton nga linya si Sir Gani Republica. Sir Gan, evening. Mayang gabi action by no sa aton mga listeners. Mayang gabi ari ay hatag naton lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Lunes kita karon. Marso 29 tuig 2020-21. Way lang yun daw pila ng kaadlaw na terminate ang northeast monsoon, no? Ang nag-influensya karon ang dominante nga kapaang sang hangin dala ini sa easterly sa baybayon sang Pasipiko ni apekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan
nga may naligwin ini nga pag-ulan halin sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang Davao kag Suksargen medyo nahalit-halitan ini siya sang trough sang low pressure area. Magalumon ang ilang kahawaan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Pero daw wala tsansa ni siya nga ma-develop sa isa ka full-blown nga isa ka bagyo. Wasaag na siya action by, no? Hindi lang matingala. Pero ari siya sa dalom sang Mindanao daw, way tsansa ni siya magpasaka diri sa Bisaya sa aton kag sa Luzon. Ang Northern Luzon ara sa Mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan kag ang iban nga bahin sa aton bungsod ara man sa Mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin halin naman niya sa nasidlangan pakadto na minan nasidlangan ukon east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya kon sa Western Seaboard sa Kabisayan, nagapabilin ang Negros Occidental kag Bacolod nga may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Butsi nga nun maayad-ayad ang aton timpo kay may daligwin ini nga mga pagulan. Kag napaidalon kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin halin ini sa nasidlangan pakadto namin nasidlangan o kon east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang haton kadagatan ara man sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang kataason. Alas 5:43 ni hapon naghunas no lapad-lapad 0.0 metro ang kanabawon. Ang taob karon alas 12:01 tungang gabi kun sini nga kagahon sa takos nga 1.5 metro ang kadalumon. Kag alas 5:59 sini nga hapon nagtunod si aring adlaw magabutlak naman ini sa alas 5:48 buwas sa aga. Ari kita 27 hasta sa 33 degrees Celsius. Kadto kita sa kay Bulkan Kanlaon, nakarehistro kita isa ka volcanic wave, isa lang ka pagtayog sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. Ara sa Mahuyang hasta sa may kasarangan nga pagbuga sang white steam flooding sa gihapon nga pag-aso nagtaas ini kapin sa 300 metros kag nagkulap ini siya sa direksyon namin na sidlangan kag nabagat na nakatungdan northeast kag southwest. Ang sulfur dioxide nga iyagin bugani natakos sinilanggid nga Marso 27 1,230 toneladas no sang pitsa 27 sang Marso. So gapabilin ang ground deformation na gyapon nga ginaobserban sa aton GPS o kung global positioning system kag aton electronic tilt meter ari sa kubay na installed nga may gamay lang nga pagubag sa nanubuan kag tunga-tunga sang iyang kaldera o kung abaga sang Hunyo 2020 amo ni mga parameters nga nagapakita may indikasyon nga hydrothermal sa gihapon tectonic kag halin dito sa pinakaidalom nga sulok-sulok ni bulkan, deep-seated magmatic proseso nga may magma dira sa iyang sulok-sulok sa idalom. So ang PBOLCS kag DOST in collaboration sa aton padayon nga naga-monitor sini aton ipabalo kag si Kanlaon ara gyapon sa alert level 1 kag padayon sa gihapon ng 4 kilometer permanent danger zone. Parte sa earthquake information, sa sulod sang 24 oras, wala kita may pagtayog diri. Do ara lang sa Lison, Antique. Lison kang Sibalom, Antique. Pero unfelt ni siya daw 2.3 ang magnitude. So layo sa aton action right. So manilakat sa aton timpo. Natural occurrence Bulkan Kanlaon kag pagtulutayog sa aton palibot. Right. Sir Gan, kompleto may gabi mabuhay ka Sir Gan. Thank you Sir Gan. Okay, thank you. Yes sir.
Okay, gapanilag sa mga ton sining mga utod ta nga nag-monitor sa lakat sang panahon, matulotawhay kita, no? Sige, sa mga utod naton nga nagapuyo siga sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Daligid lang antes pa naman ang tanan. Orasyo Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na sa aton sining nga pagpangalagad subong nga adlaw Lunes. Lunes Santo kita magkaaksyon Marso 29 na 2021. Bukas na nga aton sining nga Facebook page, paagya sa actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man kamo dira maka-text sa aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874. Pangabay lang mga kaaksyon kung maghatag sang opinion, greetings kag iban pa 2 to 3 liners lang para mabasahan tama ng iban nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob last 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Nagahinampot ang Simana Santa. Ang pagsaulog sang Simana Santa mga kaaksyon. Bihoy sa Oybisyan Santo kag Biyernes Santo nga kon sa rin nagakomemorar kita no sang pagluwas sa aton sang mahal nga Ginoo sa kalibutan, pero ang iba niya way untat nga pamatay. Objective, balanced Action Oliver, no? Pero teno nagahinampot kita Simana Santa kung tani ang program naton sa mga gabi medyo ka light lang tani bla kay ti inang kwan kita bla. Pero didto sa Toboso, bodyguard sang vice alkalde ginluthang patay. Sa sulod na sang iya sining grahian sang salakyan Action Oliver na hibal-an naton ining bodyguard nga ini kaagi dakop sa nagligad sang
kaso nga pagupot sang illegal nga armas luthang. Involved siya sa traffic accident. Pero isa ini sa motibo ginalantaw plus pagid base may komplekto iya sa property. Pero mo niya pinatay siya pagi sa pagluthang suspect do 4 ni katawo. Action firing line. Tiway pagid may matumod ding kapulisan. Sa iban nga balita lokal mga kaaksyon, isa iya ka barangay kapitan sa may Pontevedra nakaluthang sa isa ka sibilyan. Action firing line. Galing ini nga sibilyan nagpanglagas man kutsilyo mo. No? Linagas siya ang isa to katawo may pilas na sa liog. Paglabot ni kapitan sinaway siya kay pontaton si kapitan daw sa rusuhon niya pa. May bitbit nga 45 sa kapitan pinusangan. Kundi buslot ang tiyan niya. Action firing line. Ara sa ospital Subong may laway na puruhan. Si kapitan niya mga tubang sang kaso Action Oliver. Damo ganay gahambal sa nano self-defense na to kay kapitan niya. Kay kun why to siya nagdepensa. Ito yung bunon to sa sang suspect. Di husto man sila to. Depensa man to. Galing kay tinakatiro katawo is OP ina sa kapulisan nga filean gidya kaso ang mga nakatiro dira. Action firing line. Depende na to sa korte kung paano la i-determinar. Depensahan ni Kapitan Kaugalingon niya sa korte pero asas bang sa kustode sang Pontevedra PNP. Action firing line. Kay nasang aga may ara sang caravan gikan sa syudad sang Escalante may ara sang Rally for Peace mga kaaksyon. Naging patigayon ang gobyerno lokal sa probinsya. Ginpangunahan ni Governor Eugenio C. Lacson kag subuman ang alkalde sa syudad sang Escalante nga si Mayor Milicio Miboy Yap. Upod ang Philippine Army, Philippine National Police, inikadungan sa pagsaulog man subong sang ika-52 na katuig nga anibersaryo sang New People's Army. Action firing line. Tikadungan sang anibersaryo, may ara sang enkwentro na naman kay Action Oliver dito sa Oriental. Duwa naman to kaginaligar miyembro sang NPA nagkalamatay. Action firing line. Kwanta ni karon dayon tanig karon kay pulo tong una mo digad nga Martes to. Subong may duha na naman. Kay plastar taniliwat karon sa aton nga pagpangalagad. Action firing line. Ang mga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod Bakaksyon, i-check naton karon with Action na Dale Salazar. Kay diri sa Bacolod sa subong kon COVID-19 ang paghahambalan, admission sa mga hospital sa Bacolod nagasaka 50% operating capacity sa mga establishmento ginpahanumdom sa Bacolod EOC. Action firing line. Kabalo kay daw consistent ang mga isa na kasimana Action Oliver nga double digits kita sa COVID-19, no? Ay halalong kita kadelikado but so far sa Bacolod wala sang bag-o nga variant diri sa aton. Kulbaan ko na sa mga bag-o nga variant kay base bla for example dito sa Iloilo maghimo sila sang Iloilo variant bla. Action firing line. Kundi may PH, may Philippine variant Action Oliver. Base maghimo man ba sang Bacolod variant. Action firing line. Ay sus ko nga. Anyway, sa Bacolod ba Mayor Bing may panugyan sa publiko karon nga si Mana Santa. Action firing line. Sige, ang balita iya sa probinsya with Action Marlon Hinovia karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad kay si Mayor Bibo Yap mga kaaksyon nanindugan nga iya na nasabat ang isyu sa pagbakuna sang Sinovac vaccine. May pa si Mayor Yap kay way pa mapadalan sang DILG sang show cause order. Nakabalo lang siya nga ang mga alkalde investigahan nga ang nagpabakuna una. Nag-explikar na sa Action Oliver. Pero atong 5 nga angalan gabalandra sa nasyonal, way pa sila ka-explicar hasta subong. Action firing line. Kag mayuman ki si Mayor, si Congressman o kon si Governor Eugenio Lacson, si Provincial Administrator Ray Frando Diaz II, Dr. Ernel Tumimbang, and 14 others pa from provincial government ang nag-negatibo sa COVID-19, mga kaaksyon. Action firing line. Kabarong dumanyo last Thursday, kung di ka magsala, last week, nag-isolate ni sila sang ila sinitag sa tagsa ka mga kaugalingon, matapos nga may nagpalasitive, dira nga, di ko magsala do, 4 ka mga empleyado sa probinsya. Ini sila na-expose man, tiyan mo na nga nag-isolate man sila sa ila kaugalingon, nagresulta ini sang pag-swab kahapon nga adlaw o tinalikdan nga adlaw
ang resulta negative. So ang mga tawo to nga nabisitahan ni Gov. Lacson prior pa man nga naginuwa ini mga positive dira sa governors o kon sa provincial government office, nagbisita ni siya dito sa Surmo. Ti sulhay ng huna-huna nyo da kay negative iya ang gobernador sang Negros Occidental. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ko na karon iban nga dalag ko nga balita lokal diri kita anay sa nasyonal. Mga lugayawon kita rin na ho kay ang 5 ka mga alkalde nga amo gining gabalandrang ngalan la sa national news mga aksyon nga nagpabakuna sang vaccine against COVID-19. Hasta subong wala paghapon sila naka-explicar according to DILG. Tisunod diri sa DILG nga sa Miyerkules nga adlaw, papanaogan sila sang show cause order kag tagaan liwat sang 3 naman ka adlaw to explain kung nga ang una pa sila linya nga nagpabakuna sa ning COVID-19 sang sa mga frontliners nila. Action Firing Line. Sanday Mayor Alfred Romualdez ini Santa Cluban, si Dibo Tuan, Tibuli, South Cotabato, Sulpicio Villa Lubos, sang Santo Niño, South Cotabato, Noel Rosal, Ligaspi ini Siri Albay, kag si Abraham Iba, taga Bataraza, Palawan, mga kaksyon. 5 ni sila. Nga ginay-pa-explicar, ti subong way pagyapon la ka-explicar, papanaogan sila sang show cause order on Wednesday according to DILG. Pierdes la kay Mayor Yapya kay nag-una na explicar dayon na. Amo na yan, di na maghulat sa mga kung ano pa na nga ipapanaog sa DILG, explicar na lang una para matapos ang istorya. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa nasyonal, ti are ang COVID-19 sa mga adlaw nga nagpositibo. Portis pagkadamo na gid. Kay subo nga adlaw lang 10,016. Imagine mo na, 10,016. Why na untat nga pagsaka every day? Nga nagsaka na sa bugos nga Pilipinas, humalin sa nagumpisa si COVID-19 sa 731,894. Samtang ang naka-recover diri ara na sa 603,213. Ang nagapabilin nga aktibo 115,495. Kag ang patay nagdangat na sa 13,186. Action Firing Line. Parte nagasaka gid adlaw-adlaw. Kag sininga hapon mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte, si DOH Secretary nga mo si Francisco Duque III, Senador Bongo, si Vaccine Czar nga si Galvez, ang nagsugata sa 1,000,000 ka doses iya nga Sinovac nga nag-abot na diri sa pungsod Pilipinas. Ini ang pinakauna nga bakuna mga kaksyon nga ginbakal sang Pilipinas nga yari na diri sa aton gikan didto iya sa biotech sang Sinovac Biotech mga kaksyon sa pungsod China. Kabalo kamo kon apilang bilis ini anyways ginkarga ini siya sa Philippine Airline kag nag-touchdown naghugpa dira sa may Villamor Air Base mga kaksyon. Tigin sugat ni Presidente Rodrigo Duterte kag pila ka mga opisyales diri. Kabalo kamo kon pilang bili ni Action Oliver sang 1 million doses sa ginbakal sa Pilipinas sa China, 700 million pesos. Action Firing Line. Kita mo na ha, kwartang-kwarta. Tungod gid lamang sining COVID-19 nga nagtuhaw lang sa palibot naton, tinaka-income ang China subong sang 700 million pesos nga bili sang 1 million doses sining nasambit iya nga si Sinovac nga bakuna. Action Firing Line. Palaabuton mamakaksyon ang AstraZeneca sa masunod man nga bulan nga magaabot diri sa pungsod Pilipinas. Hala, hingagaw mga bakuna para mabakunahan ta ang mga importante nga mga tawo agud matap na kag mamat-amat naton nga mapahigad si COVID-19. Action Firing Line. Karon sa gabi makaksyon si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang ginatawag nga talk to the people, talk to the nation. Sa din makaksyon iplastar niya diri ang mga bag-o nga classification, quarantine qualification sang pungsod Pilipinas sa palaabuton nga Abril 4 tubtob sa 30 makaaksyon.
masunod nga bulan, no? Ang akon diri pag-intindi nga tutukan sa mga pagliwat-liwat sang classification didto sa Metro Manila kag National Capital Region. Nga didto gitsubong ya nagaduging nga nagadamo ang numero sang kaso sining COVID-19. Action firing line. Isa man sa agenda karon sang presidente amo iya ang pagtuon nga maghatag liwat sang bulig ang gobyerno ayuda. Dira iya sa nasambit nga mga lugar sa Metro Manila, Rizal, Laguna, Bulacan, Cavite nga napaidalom sa enhanced community quarantine. Action firing line. Dire sa aton bisan wailan taya ayuda. Okay lang, importante nga hindi ta magbalik sa puno nga magkinaran-karan kita kag daw nakakita kita ya sang mga aswang kay hindi ta pwede kag wa spuloyan ta bangod sang COVID-19. Action firing line. Pero kung ayuda ang paghahambalan karon may imunohon ko kay may gin pang lockdown di nga mga pamalay sa Bacolod nga wala gin nakatanggap ng ayuda mula noon hanggang ngayon. Hindi gad lang nga simana nga gin pang lockdown ang panimalay sa subong way pakabaton bisan isa ka mumhos ang tinigang. Action firing line. Ina dapat tagaan man isla ayuda kay wais la kagwa pero pamunuhon ko lang na karon na pabati-batian tala ni mga kapitan da kon paano nila ni buligan ang mga pumuloyo nila. Action firing line. Sige, kagang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon. Are, kay ang Makabayan Black mga kaaksyon, binalbal na naman ang Duterte administration bangod sining COVID-19. Action firing line. Gintawag iya sang Makabayan Black mga kaaksyon nga ECQ Season 2. Oh, imagine mo na Action El Rey, may titulo sila ya. Enhanced Community Quarantine Season 2. Daw galantaw lang Action El Rey ya sang Philippine Idol Season 2. Action firing line. Daw American Idol o kung ano dire nga palagwaon sa television, no? Season 2 na ni kuno nga may sugpon pa Action El Rey, Enhanced Community Quarantine Season 2 nga kapalpakan. Action firing line. Amarangin palayag ni Deputy Minority Leader Bayan Muna Representative nga si Carlos Zarate. Siya porte nga kapalpakan sang Duterte administration, ineffective kuno nga lockdown liwat agin patuman dira sa National Capital Region. Action firing line. Siya wala man lang gin patigayon before ang mass testing. Ang agresibo nga contact tracing kag isolation kun tani ginhingagaw patindog ini kag mga bululngan sining mga biktima sang COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Tiyan mo na nga gin balandra na naman sang Bakabayan Black ang Duterte administration. Ati ila mo na lantawon tali ko nanong sabat ni Presidente Rodrigo Duterte sini karon sa palayag sang Bakabayan Black angot sini. Action Brian Borden. Action firing line. Kinahulat-hulat ko man karon ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa iya sining opinyon sa pagsaulog sa ika-52 iyang anibersaryo sang New People's Army subong nga adlaw. Oo, speaking of anibersaryo sang Philippine New People's Army makaksyon, sini nga adlaw diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental ang ginatawag nga caravan rally for peace mga kaaksyon. Tinutuyo sa nasambit nga grupo amo nga ipaluntad ang katawhayan kun tani sang pungsod Pilipinas kag madula na ining kinagamo nga ang nagailanaway lunsay man lang mga Pinoy. Action firing line. Nagligad nga si Mana pulo patay sa New People's Army sa isa ka enkwentro didto sa Gihulngan kag subong naman nga adlaw kay inalasay ang takna sang aga may ara sang duha na naman nga ginahambal nagkalamatay sa miyembro sang New People's Army sa nagluntad nga enkwentro na naman sa barangay Nagbinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. Action firing line. Dugangan ko nga detalye makaaksyon kag ang pila ka mga nagkalamatay to sa ang napulo to ang anom ginpalubong mga kaaksyon no sang alkalde sang Gihulngan kag ang iban diri nakilala na naman kon sa daysin o ato sila. Action firing line. This time i-check na to nabi ang pinuno o kon PIO
sang 3rd ID, mga kaaksyon sang Philippine Army to check kung ano gibala ang nahitabo dito ya sa Oriental Negros. Angot sini kag ano ang mga iban pa nga pwede nito makuha ang information gikan sa Philippine Army. Kwerte yang pinatsanay mga kaaksyon, no? Daw hindi maintindihan ang sitwasyon karon diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Diri sa Negros Occidental. La 7:22 na sa aton sini nga pangalagad. Online sa firing line. Sa aton nga linya, nandito po sa linya natin ngayon si Army Major si Non Pansito po ng Philippine Army, mga kaaksyon. Sir, magandang gabi po sa inyo. Action Bri, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating programa at istasyon. Magandang gabi po sa ating lahat. Salamat po sa time, sir. Alam namin medyo busy po kayo. Pero sir, ano pinaka-update nito nangyaring inkwentro na naman kanina doon sa may Santa Catalina, Negros Oriental po? Unang natanggap naming information, merong 2 namatay sa hanay ng NPA. As of this afternoon, sir, kumusta po? Actually, Action Bri, ang encounter ay nangyari hindi against sa tropa po ng Philippine Army. However, we were informed na yun nga, ito ay nangyari sa vicinity ng barangay Nagpinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. At na-engage nga po yung ating Philippine National Police at may 2 katawan at saka isang M16 rifle at isang caliber 22. However, further details, Action Bri is talaga is wala pa rin ako at siguro mas maigi na tanungin natin mismo yung Philippine National Police tungkol dito. Pero sir, sa tingin niyo po, yung itong grupo na ito ay may connection rin ba doon sa unang encounter nangyari doon, sir, last Tuesday? Kung atin pong titingnan doon sa latag ng ating mga kalaban ng People's Army, ito pong Santa Catalina ay hindi na po ito under ng Central Negros 1, pagkos under ito ng Central Negros 2 na grupo ng NPA. At para sa amin, hindi naman inimbestiga pa natin talaga kung ito ay kung kaninong grupo, pero sa amin pagtatansya ay ito ay under Negros 2, a separate group of the NPA. Medyo malayo na ba itong Catalina, sir, doon sa may Gihulngan? Pasensya na po, hindi namin sunado yung area. Actually, halos magkatabi lang din naman siya, kaso lang yung delineation kasi nila ng kanilang area of operations is itong Santa Catalina is under na ng Central Negros 2. Okay. So medyo maliban doon pala sa isang grupo, ayun, may iba pa talaga. 2 grupo lang ba ito, sir, or 3 or 4 ng New People's Army dito? Ang Negros naman, Action Bri, nung sinasabi ko noon ay maraming frente. Kaya nga pag tinatanong kami, ilan pa ba ang NPA sa Negros? Actually, hindi, sa totoo lang, ang hirap naming sagutin kung ilan talaga. Pero kami ay nagbabase kung ilan pa ang frente kasi ito ang unit na nire-recognize ng NPA. So ang frente naman, may general idea tayo kung ilan. Usually mga nasa 30 yan sila na NPA, 30 or minsan umaakyat ng mga 40, gano'n. Depende sa Pero yan talaga naglalaro between 30 to 40 in a front. Dati napakarami nating frente dito sa Negros. Pero last year, nung naabutan ko dito, Action Bri, is mayroon tayong 5 frente na kinukonfront ang Philippine Army. Ito ay ang Northern Negros Front. Ito po yung nasa ibabaw kung ating titingnan. Mula po ito sa may Escalante, Sagay, hanggang Bacolod at saka Bago. Yan po yung area ng Northern Negros Front. Kung ating titingnan sa mapa, yung pinaka-tip on the north. Tapos po, ang sumunod po dito is yung Central Negros 1. Kasama din po yung Don Benedicto sa Northern Negros Front. Yung Central Negros 1 po is tumatagos ito sa kabila ay Isabela, dito sa Negros Occidental. At papuntang Dihulngan, kasama na rin yung Moises Padilla,
Pero naghati po yun sila kung ating titingnan yung mapa. Kung nasaan yung Mabinay po is Central Negros 2 po yan. Nahati yung buong span na yan, nahati po yan sa gitna. So, pareho po yung Central Negros, pero hinati po yan ng 1 at saka 2. Central Negros 1 at saka Central Negros 2. Sa babang bahagi po ng Negros, is mayroon po tayong dalawa. Yung facing east, itong Dumaguete, Bais, hanggang papuntang Bayawan area, Siaton, Bayawan, yan po yung southeast front. At yung dito sa kabila, yung Chicks area, Hinobaan, Kawayan, and all others, yan po yung southwest front. So basically, 5 po. Pero, yung southeast front po, yung na-encuentro po the last June last year, ay nabuwag po ito, ang southeast front. Nabuwag po ito dahil base na rin sa dokumento na pag hindi kasi umabot ng 15 ay hindi po kinikilala ng liderato ng NPA na isang frente yon. So ang monitor kasi natin doon sa south east front ay may mga hindi na nga umaabot ng 10. So sila din mismo ang nagdikomisyon ng unit nila na yon. At mayroon man tayo doon, remnants po ang tawag natin doon. Sila po yung kumbaga staging point, but they're not considered as a regular front. Tapos yung Northern Negros front naman, ito yung sinasabi ko nga, yung pinakaibabaw, kasama yung Escalante, Don Benedicto, Don Salvador, hanggang Bago, Bacolod, ay may mga nakuha na rin tayong dokumento last year na ito ay dinidismantle na lang. So ang active front talaga natin is Central Negros 1, Central Negros 2, at Southwest na lamang po. 3 frente na lang po ang NCA na ating kinukonfronta dito sa isla ng Negros. I see, oo. Ganyan pa talaga. Sobra, malaki naman talaga yung nila, sir, coverage nila, sobra sa buong Negros Occidental at saka yung Oriental. Pero sir, maiba tayo. Kanina mayroong caravan rally, peace rally po. Ano pong pinaka ibig sabihin sa mga ginawa kanina, sir? Kasama yung Philippine Army, ang PNP at mga public officials dito sa Negros Occidental, sir? Actually, ang peace caravan po na nangyari na nandito kami, nandito actually kasama ako kanina, ito po ay isang activity ng Provincial Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict. Yung LCAC po natin na provincial level. Kaya nga po, nandoon si Governor Lacson na isa sa atin. Ito naman ay dahil gusto nating isiwalat yung kagustuhan ng tao na tapusin na ang insurrensiya dito sa isla ng Negros. At pangalawa, yung desire din mismo ng mga tao na magsabi na ayaw na namin, gusto na namin ng totoong pagbabago. Pangalawa, ngayong araw po na ito ay pinagdiriwang ng mga fighters ng NPA ang kanilang anibersaryo. So, with that, while they keep on telling the people that they are still a force to reckon, at ito ang sentimento ng tao through the Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict, ay gusto nating ipaalam sa lahat na kailangan talaga nating magkaisa para tapusin natin ito. So that was the Peace Caravan, at sinundan din natin ito ng peace prayer, peace rally, kung saan nag-alay lang ng mga prayers yung iba't ibang sektor ng lipunan, yung galing sa amin, galing sa Department of Education, iba't ibang grupo ng mga organization na nakikita natin dito. So we have a prayer, and we did set the peace post diyan sa may harap po ng Capitol Building. Kami po bilang tagapagtaguyod ng seguridad ng ating bayan ay nakiisa po tayo dito, base na rin sa panawagan. At sa atin din kanina, mayroon din tayo actually pagpresenta ng isang na-charge po na hinihinala ang miyembro or kasapi ng NPA na our government has been prosecuting them
for almost 2 years now. So more than a year. So ngayon mayroong pag-burn around, mayroong pag-aapila na siya ay magsasabi ng katotohanan and she would like to avail as the state witness of the prosecution. Sabi nga ni Fiscal Ranela kanina, ang Fiscal Ranela de la Fuente, sabi niya, bihira ito on the part of the government at mayroon talaga tayong problema in terms of prosecuting itong mga napapabilang dito sa NPA na ito na grupo dahil sa kakulangan natin ng witness. And kanina, dahil isineselebrate natin yung peace, ay inilabas din natin ito, yung kagustuhan ni Ka-Aisa na magbalik loob sa pamahalaan at tumulong doon sa paglatag ng kaso doon sa kanyang mga kasamaan. A total turnaround from her previous statement na sila ay mga aktivista lamang, sila ay mga pagkos pinapatunayan ni Ka-Aisa na talagang ang kanilang grupo ay may kaugnayan sa New People's Army. So meaning yung mga participants kanina, sir, yung iba doon ng mga dating NPA at saka dating alleged supporters ng NPA, sir, parang ganun po? Mayroon po tayo, actually multi-sectoral po ito, mayroon din pong mga galing sa local government, other institutions, mula po sa iba't ibang ahensya nasyonal ng ating pamahalaan, at mayroon din pong mga ordinaryong mamamayan na nag-iisa sa atin. I see. Yun ba, sir, ay nationwide na ginagawa katulad kanina or talagang Negros Occidental alone na, sir? Dito sa Negros Occidental mayroon pero nakita natin na mayroon pang mga ibang lugar kasi kagaya ng monitoring ko ngayon sa Iloilo City mayroon din po silang Walk for Peace na ginawa. The same way with Rojas City sa Capi. Mayroon din tayo na monitor sa Moises Padilla, mayroon din po sa Dumaguete. So somehow sa amin naman, kami pag tinatak kami ay talagang nakikjoin tayo sa worthy causes. Lalo't higit kung ito naman ay patungkol sa mga inisyatibo para sa kapayapaan ng ating bayan. Ito ba every year na, sir, or anong situation po? Actually, nagulat lang din ako kasi ang sumulat talaga sa akin, just to be honest enough, is yung fiscal po ng Escalante City na si Fiscal I'm sorry. Ang sumulat po sa akin is yung legal counsel ng Escalante, si Attorney Cha, asking for me to join. So, sa akin naman, wala akong kaalam-alam kung ano ang design ng kanilang However, when I came here, present nila sa atin, kaya nakisama at nakijoin tayo. Together with our 79th Infantry Battalion at saka yung ating 303rd Brigade. I see. At least, peaceful talaga yun nangyari kanina. At sana naman ito'y daan patungo sa demokrasya against mga NPA. Sir, Sir, may iba ako ng konti lang. Meron ako mga pangalan dito, 10. Yung 10 na namatay doon sa Gihol nga, nakilala na pala. Paano ito, sir, nakilala, sir? Yung mga may nag-claim na ba? Sabi nila, yun, pinalibing na lang kasi wala nag-claim. Pero ngayon may kumpletong mga pangalan, sir. Yes, kaso lang may unahin ko lang yung una-una pong na-identify natin ay si Jojo Necto, Alpiche, residente ito ng Sitio Agpapataw, Barangay Binubuhan, Kihulngan City, Negros Oriental. Ang kanya pong bangkay ay in-identify at na-claim din ni Sosa Lorita Alpiche, ang kanya pong kapatid. Ang pangalawa ay si Eduardo Tormes. Siya ay si Ido sa kanyang poda. Taga Batong Buang, Barangay Trinidad, Kihulngan City. Ang kanyang bangkay ay tiname ni Luz Biminda P. Tormes, ang kanya pong nanay. Pangatlo ay si Felicito Robert Peñanola, si Ka June or Juni, residente ng sitio na Nakuruhan, Barangay Quintinremo, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang kanya pong katawan ay claim ni Analisa Quinanola, kanya pong asawa. Ang pang-apat ay si Archie Kasulay o si Ka Diego, from sitio Batong Buang, Barangay Trinidad, Kihulngan City, Negros Oriental.
claimed by Milita Ego Kasulay. Hindi po nasusulat ang kanilang relasyon. Okay. Ang panglima po ay si Roberto Litong Jr. o si Ka Jonas, residente ng sitio Dadyanggaw, Barangay Luz, Gihulngan, City, Negros Oriental. Ang kanya pong katawan ay claim ni Elvita P. Litong, kanya pong nanay. At saka sinamahan po ni Roberto Richimi Litong. Ang pang-anim ay si Rian G. Elica Gadiano o si Ka Aaron, residente ng sitio Kasanday, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Ang kanya pong katawan ay claim ni Lauriana Gadiano, ang kanya pong nanay, at saka ni Helen Guarin Patagatay, ang kanya pong asawa. Ang pangpito ay si Felix Jojo Sapualo o kinilalang si Pido, vice taga-residente ng Kambarian, Barangay Trinidad, Gihulngan City. Ang kanya pong katawan ay claim ni Maria P. Tusaban, kapatid po niya. Ang pangatlo ay si Reggie Rimasog, also known as Boto, residente ng Karanawan, Barangay Riverside, Isabela, Negros Occidental. Ang kanya pong katawan ay claim ni Roberto Cantina, kanya pong brother-in-law. Ang pangsyam ay si Jerry Neboy Timagus Calyora o si Jopi, ang kanyang koda. Residente ng sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City. Ang kanyang katawan ay claim ni Ignacia Calyora, ang kanyang nanay. Itong si Certain Jack po, ito na lamang ang miyembro o NPA fighter na hindi pa po nakukuha, pero po siya ay base sa ating pagkakaalam ay residente ng Malatanggad, Barangay Budlasan, Canlaon City. So ang remaining po na isa unclaimed na si Jack at saka yung 5 na claim na ay nasa covered court pa rin ng Gihulngan City under the supervision of 62nd IB at saka Gihulngan City Police Station. At sila po ay nag-signify na ililibing na lamang ng local government ng Gihulngan. 5. At saka update din po pala doon sa isang yung isang reported ay yung dalawang sinabi po natin na na capture it happened na yung isang wounded appears to be a minor, kaya we will stop releasing his name, pero na-release na nga din natin ito so ilagay na lang natin siya sa pangalang Ka Jojo so residente naman po ito ng Canlaon, Negros Oriental. Anong edad niya po, sir, itong minor na ito, sir? 17 years old. But however, this is upon his claim, pero bine-verify pa natin to at may mga procedures pa rin tayong gustong gawin sa kanya. Pero kumusta na po siya, sir, ngayon, sir? Siya po ay nakasustain ng gunshot wound sa kanyang kanang hita. Dinala po ito initially sa William Villegas Memorial Hospital for immediate medical attention. At saka na-turn over na rin ito sa Gihulngan City Police Station for proper disposition at saka and police procedures. Currently po, yung subject na CNT personality is under the custody of Gihulngan CSWD, yung social welfare po natin. Yung isa naman po, si Julio Rabot na previously reported na captured personality na taga Canlaon City din ay na-identify na mas supporter at immediately released Gihulngan City Station under Lieutenant Colonel Texon in coordination with 62 IB. At base po sa investigasyon na ating ginawa ay wala pong direktang involvement itong si Julio Rabot. Nakalabas na. Nakalabas na po ito. Ito po yung naabutan na naggagawa ng first aid doon sa wounded. I see. So sa amin naman, yun nga, minor yung isa. Pero may mga revelation na siya, hindi ko lamang nata-transcribe package dahil hindi pala, per consultation with our lawyer, pag minor talaga is hindi namin dapat ilabas ang kanyang video. So,
we will transcribe yung at wala namang naghihinder sa amin ay labas itong mga pinagsasabi din ni Ka Jojo yung wounded. Aha. Sir, lastly itong 10 na namatay nga. Sila ba may mga ranggo ito sa NPA or mga fighters lang talaga sila, sir? Sa tingin niyo po? Sa atin batsi sa ating nakalap na mga hindi ko na siguro iisa-isahin kung sino. Mayroon po dyan isa, siya po ang pinaka-CO ng Centro de Gravidad na platoon. Yung isa naman po ay miyembro lang ng SDG platoon. Mayroon ding itong isa, miyembro, yung isa ay squad leader. Yung isa naman is vice squad leader at saka assistant platoon medical. Yan ang kanyang yung kanyang designation. Yung iba po ay mga fighters lang din na base sa ating pagtatala. Ito po naman ay kina-counter check natin. Malaki actually ang role ng testimony noong isang wounded kasi para sa atin is siya ay gustong magbalik loob na sa ating pamahalaan. And sa atin lang is good na may realization. It took him a wound para ma-realize itong lahat ng ito. But isa din siya sa mga tumulong sa atin mag-identify ng mga tao na ito. And well, isa subject pa naman din sa marami pang interviews itong ating wounded na personality. Aha, sige. Sir, ang iyong panawagan, again, it's not too late pa naman, ang mga panahon kung sino pang gustong baka mayroong mag-surrender dyan sa trupa ng gobyerno po. Sa atin, daw budlegid ang armadong pakikibaka. So, alam naman natin yun. Let us be, sana we will have the wisdom to learn from the experience of others. Good na may isa tayong nakuha ngayon na magta-turn against the previous group that he is connected with. Pero mas maganda talaga na hindi man tayo na nasugatan, hindi tayo, yung iba, hindi na talaga nakapag-turn around kasi napatay sa enkwentro. So, hindi po ipinagbubunyi ng Philippine Army whenever mayroong patay sa mga enkwentro. Kasi sabi nga namin, kapwa Pilipino ito, halos magkapareho yung lingwahe at saka yung tradisyon natin. So, masakit din on our part, but we have to protect the greater majority. So, ngayon pa lamang, sana makita na natin yung liwanag na mas maganda pala pag mag-surrender na lang tayo at mas marami pa tayong makukuhang benepisyo at willing naman ang ating gobyerno. Dito ko lang i-emphasize ko lang dito sa nakuha natin na wounded and kinapture natin. Hindi po totoo na pinapahirapan, binabalatan ng buhay, kinukutya, minamaltrato, and whatsoever na mga pang-brainwash po na ginawa ng kanilang organisasyon. Ito pong si Ka Jojo, ay isang buhay na patutuo kung paano natin siya inalagaan. Parte siya ng grupo, parte siya nung talagang nakipaglaban sa gobyerno. At siya mismo ang nagsabi ngayon na hindi siya ginalaw ng mga kasunduluhan dahil kuha siya ng sugatan at wala na siyang kalaban-laban. So sana matutupo tayo dito. Hindi po totoo ito. At kami rin makakapapromesa kami sa lahat ng na kaya po naming protektahan ang sino man na gustong bumalik sa hanay ng gobyerno. With that, sir, maraming salamat po sa time ninyo tonight and mabuhay po kayo, sir. God bless po. Action Bri, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, magandang gabi po sa ating lahat. Saludo po ang Philippine Army sa inyo. Action Brian Warden, Action Firing Line. Aba na mga ka-aksyon, ang aton sining pagpamangkot regarding sining enkwentro kay na sang aga katapo ato sang Philippine Army ang nakaenkwentro ginti duha naman patay dito sa rally protesta o kon rally peace rally kina sang aga diri sa aton sa syudad sa Bacolod gikan sa syudad sang Escalante. Ang tinutuyo amo ang pagpaluntad sang katawhayan kag iban pa. Anyways,
Basahon ko lang para mangin pata sa aton sa nga presentation. In fact, nagpagwa man diri sang pahayag ang hanay sang New People's Army. Ibasahon ko ni ang pila lang ka porsyon kay medyo malawig-lawig ini mga kaksyon. O pahayag sang Apolinario Gatmaitan Command sa ika-52 nga anibersaryo sang NPA, Marso 29, 2021. Reference ini makaksyon ka Juanito Magbanwa. Basi matingala kamo nga may-ari kami siniya nagapadala inisla sang press releases mga kaksyon ang NPA sa tagsa-tagsa ka mga radio stations, televisions, newspaper kagiban pa so that nga mabatian man ang ila sing nga bahin. Reference mga kaksyon ka Juanito Magbanwa, spokesperson Apolinario Gatmaitan Command, Regional Operational Command, New People's Army sang Negros Island. Sa okasyon sa ika-52 nga pagsukat sang pagkatukod sang New People's Army o kon NPA sang March 29, 1969, ang regional nga command sang NPA sa isla sang Negros sa idalom sang Apolinario Gatmaitan Command nagahatag sang iya pagsaludo sa tanan nga mga pulang commander kag pulang hangaway kag pagkilala sa mga kadalag-an nga naangkon sa pagpatigayon sang armado nga paghimakas. Ato natagan sang pinakamataas nga pagpasidungog kag pagsaludo sa mga kaupod nga naghalad sang ila kabuhi para mapauswaga kag mapabaskog ang mga armado nga paghimakas sang pumuluyok. Hindi malipatan sa mga masa kag kaupod sila ni Ka Troy. Amo ning pinanglawag kay nga mga ngalan sang army si Ka Troy, si Ka Pido, Ka Jonas, Ka Jego, Ka Jekjek, Ka Iron, Ka Bong, Ka Mighty, Ka John, kag Ka JK. Napagkit na ang ila mga ngalan ang pagkabaganihan sa revolusyonaryo nga kasaysayan sang pumuluyo mga kaksyon. Last paragraph lang ko ginapabugal nato na mga naangkon nga mga kadalag-an sa nagligad nga tuig pag-abanse sang halintang sang inaway banwa bilang sabat sang birdugo kag pasistang pagpangatake sang US Duterte nga rehimen kag padayon nga pagdala sang kondisyon sang pagpamigos kag pagpanghimulos. Kung wala sang NPA, wala sang bisan nga mga pumuluyo o kung wala sang pumuluyo kag wala sang masanag nga palabuton ang pumuluyong Pilipino, ilabi na ang mga mamumugon kag mga mangunguma mga kaksyon. Dira lang ko asta kay malawig-lawig ining press release ang ginpapagwa sang nasambit nga grupo sang NPA. Ang Duterte administration many times nga nag-attempt sang isa kontani ka peace agreement dito sa mga Netherlands so kundi hindi na lang hasta nga way gid datoy na materialize action Oliver kanugon because nga may ara sang mga ginapangayo ang magtimbang nga bahin nga hindi gid maghilusugot. Action firing line. Amo na to tani ang dalan para sa sa pag-isa sang bugos nga Pilipino sa bahin lang sang NPA kita may iban pagid nga mga rebelde dito sa Mindanao lain man tusla. Action firing line. Anyway, tulaton tani kabay pamay ara gid sang mag-abot nga presidente sa pungsod Pilipinas nga makadihon sining pag-isa, pagdula sang inaway sang magtimbang nga bahin kon katawhayan ang paghahambalan. Action Brian Borden. Action firing line. Ang bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa Action firing line. pagbalik naton karon digurigay check naton Action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod. Daragataas numero sang cases sa COVID-19. May mga hospital na subong nga gina-check ban kay do nagadamo jutay hospital sa Bacolod di ba si problema kita. Action firing line. Sa aton sini pagpangalagad dugay-dugay. Objective. Bow
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Manamyaw kita sa aton nga mga utod nakatutok na si Junior Pilagio sang Singkang Airport. Salamat gid. Alma Enriquez Alagon sa Pedro Laguna. Jocelyn Juan Gabales Guliman. Good evening Sumbray, watching live lang kami tanan sa balay diri sa DC2 Region per Alihis Bacolod. Salamat. Suset Alunan. Good evening Sir Brian, be safe and God bless you. Salamat man, kamamanda. Manang idilaos dira, naga-monitor man, upod kay Nanay Isabel, happy Monday. Sa araman si Manjo Arniho, Nico Divinagracia sa Japan, si Francisca Puso Moderaso araman. Kore Vidaha, good evening Sumbray, watching from Kuwait. Homa Lumina, Reyna Luna Alila Ortiz, naga-monitor man. From Mama Marcela Alila, always ginaga-monitor. Lilibeth B. De La Cruz, Girans Barela, Action Bright Monitor kami di asawa ko, Jessica Barila, Greatman Family Barila, sang Bagaa Sinigaran, Nanay Thelma Raray Pulion. Michael John Siso, naga-monitor man, greet lang si Herrick Mirasol, Greg Hostiniani, Puertas, Othello Dizon sa NCR Plus Bubble. Happy birthday, Action Miss Eden Abuso. Thank you. Ana Mandrigos Rob, may season 3 pa. Ina, sir, pro 2022 na. Kabay pangaway na lang. Si Angela Liarte gayon dato. Good evening, Sumbray. Monitor lang ko sa program mo. Bangga Totong 1, Barangay Felisa. Fernie Spaniola, good evening, Sumbray. Nagamonitor ko dire sa Barangay Lukutan, Kabankalan. Jenny Villasor, Araban. Jean Oisy, sir. Good evening, Sumbray. Action Firing Line. Action Brian Godspeed, salamat. Christine Minies Villalubos Araman, George Gargasiran, nagapamati gid. Lucia D.V. Bar, Action Brian monitor gid ko, permi sa imo live report kada gabi. Salamat. Angela Liarte gayon dato, thank you gid. Lilian Balagosa, watching with Gladys May Dinsay. Kumusta kay nanay dira? Baw. Salamat gid. Si Tita Lilian Galini, salamat gid sa pag-monitor mga kwanta ini, mga tita ta ini ho. Si Sir Norberto Barniso naga-monitor man. Salamat si Major Gail, no? Major Gail. Asis Mahinay, good evening Sumbray, watching from Pangasinan. Ara man si Philly Prilan, Brian Jonaldo, thank you gid. Ami Agostines Varon, good evening Sumbray, tamiyaw ko family Agostines Varon kay Elmer. Sa Kalumangan bago gapamati gid kag sa Hacienda San Miguel Lacardo ta, salamat gid. Francisca Puso Madiraso, good evening Sumbray, watching from DC2 Region Pearl Home Subdivision Alihis. Noel Quintanilia Omania, naga-monitor man. Deb Store Disilias, good evening Sumbray, monitor di sa transloading Marsa. Maaw upod kay Buknoy kag Chief Ronald Tutong Koki Ronron kag Olivia. Paul Street Pardy King or Paul Street Pardy King. Good evening Sumbray, monitor lang kami always sa Arba. God bless, more power. Thank you. Kativer Araman, Emily Aligarbes Nobles. Good evening po Sumbray, watching live from Pasig City. Larry Humayaw, naga-monitor man sa Gardenville. Arman Regalado, may gabi Sumbray, mati lang kami ni radyo. Mabuhay kayo. Salamat. Warren Ortiz Araman, Marken Marquelo, good PM Sumbray, sakit yan ko, basi COVID na ni. Bahala na, swab kung swab. Hindi man. Ilanio Junior Herman, good evening Idol. May monitor ko diya. Tamyaw ko palangga ko, Angeli Herman. Alex Montesa, good evening sir. Jevenina Lee Bonilia Magwad. Aksumbray, good evening. Please greet Richard Tuto, EJ Laho, Cathy Ver. Nagapamati kami subong, God bless. Rose Cesar, evening Sumbray, mangkot na ko kung may biyahe bala ang series Bacolod to Kanlaon. Thanks. And God bless and happy birthday Action Radio Bacolod. Duway pagid na, no?
Liza Montecastro, good evening Sumbray, good evening Philippines, good afternoon Qatar, watching Kag. Nagapamati lang pirmi tamyaw lang ko family ko dira sa Himamaylan City, Narciso family. Noel Amar, good evening Sumbray, tamyaw ko friend ko Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Romy Agsam, evening. Joby Monares, evening man. July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Good evening Sumbray, watching from London, UK. Stay safe, God bless, mabuhay. Noel Amar, Sumbray, tamyaw ko lang utod ko si Ivan Amar kag misis niya nga si Florini kag ila bata nga si Inday Vani. Alex Montesa, Sumbray, mga utod ta sa hublag, may rights man na sila maghatag sang ila kabahin. Kita paayhan hindi buot silingon. Hindi buot siguro silingon nga kung rebuild di malain ni sila. Ang gina-pray talang tani wala na sang inaway batok sa isa kag isa. Between sa aton nga gobyerno kag rebuilding, mag-ulutod man kita tanan. Sano pamatabo ni Sir Brian kung may presidente na nga naghalin sa simbahan, Sir Brian? Amo na way takabalogid, no? Suset Alonan, John Vincent Campaner, salamat gid. Okay, Francisco Guangco, Leia Younger Esquivel Araman sa Talisay. Vic Rilota, nagamonitor man. Noel Amar, great ko lang utod ko si Mike Amar kag family Grandiza, sila ni Ami and Susan, especially kay Toto Sam dira sa Barangay Mansilingan. Guillermo Clarito, Sumbray, lihog tamyaw sa abyan ko nga si Boy Miguel Briliano sang Barangay 30, salamat. Vic Rilota, monitor kami di Barangay Tabunan, Bago City. Alonan Suzette, Edmond Ginabo, gandang gabi aksyon Bray, gandang aksyon nood ako FB Live Laguna, musta lang ko Silay Sarabia family ko. Sige, relax lang ko, balik ko dugay ha, dira lang ka mo 5 Lashite 58. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitive. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7 con las 8:07. DTX bugos dira nga taga Purok Paglaom, Barangay Takuling. Salamat gid may gabi kay Barangay Kagawad Juan Sonota sang Barangay Tangob, Bacolod City. Salamat sa pag-monitor. Naga-monitor man si Jinky Dagia Montelibano. Mira is mga kaksyon, salamat gid. Kag naga-monitor man sa aton subongo ang mga kultura naton dira sa area sang Don Salvador Benedicto, no? Dali gid lang kay dinatong listahan tri. Do hinubog ni nga ko ni daw nagapating lista ko, kadula na sila. Ari galia, no? May gabi lang na naga-monitor si Madam Janiso, Nanay Jutay, halin sa kay Baby Biligorio. Salamat gid. Si Wilma Inocencio Cabarles Araman Althea Exemplifis. Salamat gid, no? Thank you gid sa pag-monitor mga kaksyon. Ari pa ding iba, no? Bao, grabe, no? Action Bry, kumusta ka na? Lihog lang patamyaw family Garingo. Kag binaraw sang Moises Padilla, pirmi kami ga-monitor sa imo. God bless. Sige. Thank you man. Good evening, Action Bry. Monitor kami din sa imo programa sa Purok Mabinoligon. Narcisa de los Santos, salamat. Sige. Good evening, Sumbray. Ask lang ko paano mag-report ang DOH adlaw-adlaw nga positive sang COVID kay wala man swab test. Ang swab test result 3 tub 4 ka adlaw mag-abot ang result ti ilaya may positive kada adlaw. Thanks taggoy niya sang Negros. Ang ginapagwa nila subong ti ang nagligad na nga mga inadlaw nga gin swab test. Ang gin-swab test subong kung isipon tagid magwa na siya sa buwas or dason nga adlaw. Sige, this time we have action check naton sa Action Dale Salazar makaksyon balita gikan sa syudad sang Bacolod kay subong nga adlaw mga kaksyon dinto si Inday aksyonan. Ara siya. Okay, sige. Arya. Kay sang sini nga adlaw mga kaksyon ang syudad sang Bacolod may record na naman, no? May record na naman nga ara sang 31, no? 31 ang syudad sa Bacolod nga positibo sa COVID-19. Isa diri ang authorized person outside residence. Kag 30 gid diri ang local case yo. Nagbinaliskad na, no? Nagligad damo pero may positive mga LSI, ang mga apor nga ini ROF, subong iya, ang damo nga nagpositive na amo ng local case. Nga diri mismo sa aton, meaning,
nagapatimaan mga kaksyon nga ang aton sini nga Lac City nagakatabo nagidiri sa Bacolod mga hambal kita Lac City nang parelax kita bala nga daw sa waay na lang ang iban way na naga-observe sang distansya ang iban way na nagasuksok sang face mask, face shield way na sa mga protocol nga health protocol standards. Action firing line. Kay kon ginahimo talang ini sa gihapon magluwas lang sa nagasunod gid sa matag adlaw nga tanan tani why kita nag-local case nga kadamo gido suliton ta may ara sang pila ka mga ginpang sirado ginpang sealed off nga mga puloy-an nga sa sulod sang isa ka puloy-an tag isa, duha, tatlo, apat, lima ang positibo isa pamilya. Action firing line. Nagapakita mga kaksyon nga medyo nagpawala kita. Hindi taman mahambal nga nagpawala ang aton gobyerno lokal. Kay ti halos gani adlaw-adlaw gina interview naton diri ang probinsya, ang Bacolodnon, ang konsin-on na lang ang mga public officials to inform sa aton tanan-tanan nga kumustang syudad sa Bacolod. Tiga report sila adlaw-adlaw mga kaksyon. Action Radio City Hall report. Teng balita na aksyon Del Salazar Subongho. Sparty Hospital ini nagasaka ang number sang positive cases nato ng ospital nato nagadutay ang suludlan kag iban pa. Ginadulong ini sang D3 Bio. Action Del, good evening. Sumbray daw masubo-subo nga balita matapos nga una nga nag-post si City Administrator M. Ang nga daw nagdamo no ang admission sang mga COVID-19 positive sa mga hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Action Brian. Sang gincheck naton si Dr. Chris Sorong ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center. Action Brian. Iya sinigin na pahayag ngayara sa 24 to 25% ang hospital care utilization sa anom ka mga private hospital. Lakip na Action Bray ang isa ka public hospital nga ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Gin-ehemplo Action Bray ni Dr. Sorongon nga may isa diri ka hospital sa Bacolod City do wala iya sinigin hingadlan. Nga sadto ang ila sini nga duwa ka COVID ward Action Bray or ang area bala nga para gilang sa COVID-19 positive before sarado pero subong ginbuksan Action Brian tungod sa pag-increase no sang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. Action Brian. Gin-mention niya man nga subong may partial na nga naga-operate ng isolation facility dito sa bahin sang Barangay Alihisa. Sa kabugusan sa 7 Hospital Bacolod City 229 Action Brian ang gin-alat nga COVID-19 beds no according na kay Dr. Chris Sorongon. Doon siya 24 to 25% nubo in Action Brian pero nag-increase na siya kay sadto ako madumduman na nakagit below 50 nga active COVID-19 cases pero sa Action Brian daw sobra na sa 190 ang active COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. So sunod diri kay Sorongon Action Brian closely ginamonitor nila ang sitwasyon sa kada hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Action Bray since mo niblang ginatawag nga Bacolod EOC ang tanan dira nga datos sa mga hospital kon subong adlaw pila dira ang gin-admit nga COVID-19 positive, ang gin-admit nga close contact. Ang tanan nga mga information Action Bray dira na nagakadto sa Bacolod EOC do centralized na ang mga information. Rason nga ti ang syudad makatake man sang mga tikang or additional nga mga steps Action Bray para at least hindi gid la matuman kataas ang hospital care utilization diri sa may syudad sa Bacolod. Action Brian. Amo nang hambal ko ginaga-action Dale gani nga kon gobyerno lokal lang duway naging nagkulang sa pahanumdom, way na nagkulang sa pag-report, way na nagkulang sa protocol. Action Dale ano? Yes, Action Brian. So muna ambal na ni Dr. Christie though nga wala diri so far na detect ang UK or ang South African variant. Action Bray. Suno siya nagasaka sa gihapon ng COVID-19 cases. It's because may mga social mixing, may mga mass gathering nga ginatawag Action Brian. Rason nga tiya mo na kung nagalagaw ang tao, nagalagaw man ang virus, nagasaylo-saylo kon baga. Iyaman galing example Action Bray nga may mga estudyante bala after online class kuno nag reunion nagamit kag sa ulihin naga-positive sa COVID-19
Rason nga ti ang bali Dr. Chris, kung may mo palang stay at home kung wala sa mga importante nga mga transaksyon Action Brian kay do ka mabudlay na no kung in kaso magsigi-sige pagida sa ang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. Pamadala naton si Dr. Chris, turong na Deputy for Medical sa Bacolod DOC. Ang ating capacity utilization rate sa 24-25%. So far, stable siya. But alarming lang kaya kung kadamo ang admission halin sa Bacolod City. Though we have noticed a steady increase of admission sa Bacolod City. So, amo lang, isang binabantayan. And a typical example of that, isa ka hospital. Sa una, ang ilan ng COVID ward close na. Pero subong, binabrihan nilang isa. The one actually award ang naabrihan. Yung tanan, puro COVID positive ang na-admit. 24 to 25 out of 7 hospitals na Dr. Bacolod. Yeah. That's already all, including yung Corazon Locsin. Oo. So far, Doc, pila gani as to date ang aton nga allotted COVID bed sa mga hospital? Though, ano ba na mo? Hindi lang ko katanda sa number. Kaya nagtaas ang allocation sa beds mo. Isa pa sa ko nagtaas ang allocation sa beds sa inyo. Oo, kag dito sa may alihis na functional naman siya. O ano siya, subo, partial na nag-functional kay isa pa lang ka-building na nag-operate kay may ginakayo pa dito. At we're looking at it na hopefully before the end of this week, it's already 100% functional na ang alihis natin na facility. So subok sila yung functional 129. Asubray si Dr. Chris Sorongo, ang Deputy Medical sa Emergency Office Center. Nakamuno siya Action Bray regarding sining mga mass gathering o inibla mga establishment, mga restaurant, mga kalanaan, mga function hall sa mga hotel diri sa may syudad sa Bacolod. Siya nagalabot niya Action Bray 100% ang operating capacity sa sining mga establishment nga supposed to be dapat 50% gid lamang ila sining limit under man sa executive order ni Mayor Bing kag ang base man sa MGCQ nga mga policies and regulations Action Bray. So na nga for the second time liwat rin nga nagapanawagan ang Bacolod EOC nga i-observe sining mga negosyante ang 50% nga operating capacity Action Bray kalanaan man dira man dira nga mga establishment kaya sunod sa Action Bray kung mag 100% diri ako gid ang chances nga magdugang pagid ang mga COVID-19 cases diri sa mga syudad, especially kung mga restaurant kaya hindi nakilala hindi kilalahay ang mga nagakadto nagagwa sulod action na Brian magluwas lamang kung magkapamilya dira ang yara sa isa ka lamesa or naga-okupar sa isa ka lugar Action Brian. Balikan naton si Dr. Chris Sorongon. Ang kinahanglan natin subong is we have to remind the people nga COVID is real. That's why kung pwede naman tinira sa balay nila, tiniranin sa balay nila. Yan sila sa akin kanagaw. Ang mga importante. Tapos ang minimum health protocol should always be observed. Ang mga ang appeal natin. Then avoiding nila ang mass gathering. Kasi very typical na hindi subong yan. Ang isa sa rason na damo admission damo cases because of the gatherings ng tao sa like birthday, wedding, tapos ang worst pagid is ang capacity sa mga kalaan sa mga lugar na dapat katuan nila should only be 50%, but relatively ang mga restaurants is functioning as 100% capacity. These are the mga function halls sa mga hotels. So we are reminding them to follow the protocol of MGCQ plus ang executive order na pagwa ni Mayor Bing 50% capacity lang dapat ang i-observe sa mga establishments. Tayo na batihan liwat si Dr. Chris Sorongon. Do makita man naton nga ang task force disiplina nagalibot Action Bray pero mo naglang bali Vice Mayor Sid Familiaran nga hindi niya makasarang ang mga membro ng task force disiplina para libuton ang kada kapihan dira, ang kada mall dira, ang kada establishment para gid lamang magsaway Action Bryan. So kuan niya responsibilidad na sa mga tag-iyada, galing ko sa mga tag-iyada ang ginahuna-una nila income gid lamang Action din. Correct. Ang mga Action Bryan no, especially nga pandemic na nagatinguha man lang nga maka-revive kag makabangon kag makaguluginan siya. Pero mo na daw ma-violate gid ining mga protocol na 50% kulang kuntani ang gina-allow nga
ang ila sining kapasidad nga mag-operate action Brian. So muna ambal ni Dr. Chris Sorongon na kung mahimong magbulig man ang mga negosyante nga magsunod kung mag-comply sining protocol no nga sa idalom sang modified general community quarantine. Subong adlaw nagpagwa man sang video message si Mayor Bing Lunardia karon nga Holy Week action Brian. So ang iya sining mensahe nagsentro sa gihapon sa health protocol, minimum health protocol, face mask, face shield action Brian. Paglikawan man ang mass gathering nga ginatawag. Pamatay naton ang mensahe ni Mayor Bing karon nga Holy Week. Sa tion sang Semana Santa, mamalandong kita sa madamo nga bugay ang nahatag sa aton sang Ginoo. Kag ang aton Ginoo nagkaridiri sa kalibutan para magsalbar sa aton. Subong nga may pandemya, aton man paminsaron, nga tion man ini, nga kita mismo magsakripisyo para man magsalbar sa aton mismo kay sa aton nga mga kauturan. So, pala nga di na ini sa subong nga mga tinion, nga manumdum kita sa aton nga face mask, sa aton face shield, sa social distancing, kag hindi mag-social gathering, which by our nature is a form of sacrifice. Ang aton nga Ginoo nagsiling man nga you are supposed to love each other, to love one another. And makambal kita nga nagambal pa kita Ginoo nga you should love your neighbor as you love yourself. The best way for us to show that we love our neighbors is for us to follow health protocols. If we want to show the Lord that we appreciate the blessings that He has given us, at ipanunta kag amliganta ang aton kabuhi diri sa kalibutan. So for us to do that, sang tingog ni Mayor Bing Lunardia or yasin nga mensahe karon nga Holy Week, so yan sining nga hambal aso sa yati kung palangga ang imo sining isigatawo, ang imo sining nga mga tawo sa palibot mo, comply ka sa gihapon sa minimum health protocol para at least wala makit-ana sang mahal nga makaako nga ginatagan man sang valor kon value ang kabuhi nga yasin nga ginhatag or gintugyan sa aton action Brian. Why gid man gina-prohibit ang pagwa sa pagsimba pero mo na observe lang gitiya sang SOP lang gid action day lang mo man lang ginapangayo sang aton sini nga mga aton sini public officials. Yes, action Brian. Actually, mga simbahan diri sa mga syudad sa Bacolod, may action Brian sa mga markings dira ya. Nga dira kali nga pwede makapoko no kag once nga napuno niya ang isa dira ka set sang pulungkuan. Hindi ka na pwede action Brian maka-isdog dira or mag ano pag hindi magpungko pag hindi kung mag-alalawas na ang isa dira ka raya sang pulungkuan. Actually si dira nga simbahan naga-comply action Brian sa protocol no sang gobyerno nasyonal, ilabi na sang national IATF. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Dale Salazar. Ako ni Action Dale Salazar. Balita mo dulong sa aton sang D3 Bayo. Dogang proteksyon sa inyo sining Bacolod, wala man nagkulang sang pagpahanumdom sa aton sini mga utod, bisan daw sulit-sulit na lang halos sa kada adlaw, kada gabi, tanan nga oras. Pero amo na ang makabulig sa aton ang pagpahinomdom bulong ina sa mga tao nga nagakalipat. Action firing line. Hindi na ta gusto pa masulit daw ang natabo sa nagligad nga tuig. Lantawabla kung nagakakita kamuda subong sa mga live nga mga reports sang national television ang nagluntad before diri sa aton nga nagapunsok kita sa mga borders. Amo na ang katabo to subong sa ila ti ano bala ka kapoy ina. Action firing line. That's why sa pinaka-simple nga paghangyo sa aton sa public officials sang protocol dapat sundon ta na, no? Sa mga restaurants, sa mga establishmento, merkado, sa mga kundiin-diin na lang ara kamo ya abi ulo adjust kamo da. Prangkang istorya kamo gani pwede kamo kasaway sa inyo sinitupad ra nga wala sang face mask kag face shield. In a nice way. No nga pagsaway, pwede mo tagon, sir, ma'am. Face mask lang please. Wala na kasimple. Kita isa kang isa sa aton may responsibilidad kita sa aton kaugalingon. Action firing line.
Hindi na sila mga kiga kitigin remind mo man lang sila para na sa benepisyo na ton tanan-tanan, no? Kining task force disiplina sa Bacolod o kung ano nga mga task force da sa kada banwa kag syudad diri sa Negros Occidental, hindi na nila basta-basta nga malibot gid kamo tanan-tanan. Kaangay lang na mga pulis gani mismo nga damo, hindi gani kita maisa-isa ini pang task force disiplina nga pila lang kabilog. Action firing line. Dibla? So kita na lang mismo ba? Sulod kita sa Central Market des Bacolod, no? Pag sulod mo to kadamo sa mga nagabaligya da sa mga bloke-bloke da nga wala i-action Oliver mga face mask. Action firing line. Why ang mga face mask ti natabuan nga ara ko nagapangsaway si task force disiplina, gapasaway gid ya. Bisa gawangal ng task force disiplina nga oy, kami ang mga tao halin sa syudad sa Bacolod City Hall, task force disiplina please. Mamutang ka mo sa inyo sila mga face mask. Ago yung iba nag-ngirit-ngirit lang way gid ya na. Mga kabalan bla. Action firing line. Munuhon pagid to ang imo nga face mask. Munuhon pagid ya. As in ara ta mismo galantaw ling ko inano ni sila mga bungol. Action firing line. Do ka mga hipokrito black si batasan sa mga tao magtakod ka face mask munuhon ka pagid. Matsyag na do artista sila nga center of attraction ka dapat kinalang tawagon gid yang ngalan mo. Tinatawa ning resulta ta. Ibis nga 1 digit lang kita, nag 2 digits na. Ang tag 50 naton before nga mga positive sa Bacolod subong naghimo na 190. Action firing line. Nagbalik naman sa Kurdam ang aton sini nga mga hospitals. Pribado kag publiko kay nagadamo ang COVID-19 cases sa Bacolod. Subong man Negros Occidental. Kita mong Teresita to halandon niyo. Why pa sila naka-open subong sang tadlong emergency cases gilamang because nga ti amo na may nagpositive to nga doktor. Si doktor why takbalo kun din man to ko di man siya basol kay frontliner ini siya. Action firing line. Na, ti frontliner ini kun diin din na lang ang mga pasyente at bangon niya ti mo na bla. Subong nga gabi liwat naga-remind na naman kita please lang. Tinguhaan tari by April or May or next month or next year. Tari makabalik na tas normal bululigan tani. May bakuna na. No? Ang aton siring himuon siri ko opirar ni gidla. Action firing line. Last 8:28 sa aton siring nga pagpangalagad ini nga portion makaksyon dulong ini sang pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon tingwanta nga malambot sa aksyon Marlon Hinabia gikan sa probinsya iyang nga mga balita. Ining balita ni aksyon Marlon may ara ini sang koneksyon sa alkalde sa syudad sang Escalante. Ari porti man nga isyu mo parti sa alkalde nga nagpabakuna ti gibing malain dira abi. Action firing line. Kag ang pagnegatibo sa swab test sa mga kaaksyon ni Governor Lacson kag iban pa. Karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Caraballo, salamat gid. Peter Ali Garbes Jr. Araman live na sa Facebook. Noel Amar musta utod ko nga si Perla Derla dira sa Barangay Stefania. Jessica Delicana, salamat gid. Inoho Bibs Araman, Rodora Shoko, Leticia Pastrana nagamonitor man praying for the safety of everybody. Joseph Pacifico, good evening Sumbray, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Inoho, aliwat si Inoho. Question lang Sumbray, pag nabaksina at mag-travel, required pa rin ba mag-swab test? Check na nabi. Mayagid nga pamangkot. Ma'am, pasensya, di ko masabat na daw. Subong buwas si bangkoton ko na. Thank you, gid. Nami nga pamangkot na. No? Lilibeth Villanueva. Okay.
Vladimir Burgos Lopez, good evening, Action Bray. Greet ko lang Mama Winnie Burgos, kag Tatay Freddy Burgos ang Biscom Binalbagan. Rona Rihida Trava Araman, si Rochelle Torbella, thank you, Gid. Elisa Iligan, good evening, Action Bray. Monitor lang kami diri sa La Carlota City. Ana Mandri Gusrob, mas delikado na gidili Sir Bray kay ara na locally ang spreading sang virus. Kung makita ko ang picture videos dira pa sa Bacolod daw wala lang virus, damo-damo lang lagaw, swimming, zumba-zumba. Diri gani sa amon sa Europe, third wave na kami diriya. Gin pang close na naman ang school, mall, etc. Imagine mo na. Romy Agsam, dami naman 100 gani. Dali Dilatori Lopez, good evening Subray. Gapon nalabyan namon ang NGC pero ti kadamo sang tawo. Wala na may gapang saway nga mga pulis, la na social distancing. Kagang katedral amuman la naka social distancing ang mga tawo. Pag-blessing na sa ang Lukay o Palm Sunday last day. Muna gani nga hindi masarangan sa aton nga mga otoridad, kita na lang mismo nga mga kaugalingon ta magdisiplina. Ay sus ko. Alunan Suzette, stay home, be safe and sleep. Piho-piho ginaya. M. Esmeralda Dolido Araman, si Mary Jane Singson, Ronnie Makilan, good evening Subray, Tamiyaw Kugid Beris, si Manang Janelle, kag men kapamati, gid subong. Si Bebstor Disilias, good evening Subray, monitor kami di sa Mars, transloading Baaw, upod kay JL, kag Saray, kag Chief Ronald. Richel Beria naga-monitor man. Salamat gid. Action Bray money or lang ko live. Sige. Alex Montesa, I strongly agreed Sir Bray bahin sa pasaway sa tupad o kon kaupon nga wala ga observe health protocols. Siguro hindi man na sila ipokrito kag ipokrita. Problema gina sa pagtaas ang kaso sa COVID, ikaw nagahalong pero ang kaingod mo wala labot. Amo ginang problema, bako gani hindi tanangin mangin ipokrito. Rosalina Arellano Espadero, kay kabalo ko kabalo na tatanan, no? Nga pawa kabal pag intablayhaw, ay sus ko. Reynel Lames Araman, Hedge Alihago Maturan, monitoring from Escalante City ba, kunya classmate nga gwapa ho. Ikaw gining dahilan sang Be My Lady, parte no? Virgil Pinda, Action Bray, good evening. Monitor from Celine Homes, halong kagid Action Bray, and God bless you always. Kauman, salamat gid. Gilbert, oy, si Manong Gilbert Bayura naga-monitor. Thank you gid, nung Gilbert, may gabi. Si Jesame Irem Araman sa DSB. Bebstor Disilias, thank you gid. Josefa Lopez Caballero, thank you gid. Di na tong iba nagalumpat siya. Bibing Dagia Bautista, Action Bray, monitor gid kami Barangay 39, Lizares, Bacolod, thank you gid. Okay, sige. Alex Montesa, Sir Bray, ang mayor nga nagpabakuna, may show cause order na, way pa. Ang gobyerno encourage sa mga pumunuyo nga magpabakuna. Ara, karon kay ginunahan sang mayor para rason nga sundon man sang iya katawhan nagsala pa. Manang explicar ta nagliligan pa. Nga gintingwaan sang alkalde gun mangin modelo, lain pa sila. Ambot ano ning taga DILG ni ta mention diyan. Junard Teves Tabligan, good evening Sumbray, Tamiyaw lang ko family Tabligan, San Jose, Bayawan, City Negros Oriental. Papa Bunio Toto Home Jipoy Kunoy Hana May, salamat gid. Sige. Dala ka mo biyaay upod ng tagyapon, paki-share lang please ang aton sining program para maglaptag pagid. Balik ko dugay importante nga balita. Las 8:35.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod yun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagbalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Gakatabo sa ano naman nga nagapamati lang ko di Action Bray grabe ang gakatabo sa kalibutan base correct ano ning correct ni sige. Good evening Action Bray, monitor lang ko sa program mo si Angie Castillo sang Bangga Totong 1 Barangay Felisa. Action Bray, good PM. Monitor gid kami kada gabi sa program si Moray Pangadlo sang Barangay Naga sila Carlota. Good evening kay Nono Miravalles. Good evening, Action Bray. Monitor kami diya. Barangay Naga sila Carlota, Dolor, Katinoy, Mercy, kag Boy Salmoren, Estor, kag Carlos de los Santos. Sige, pakarunantang iban karon ano? Check naton si Action na Marlon Hinawiya Balita gikan sa Provincial Capital. Provincial Capital Reports. Action Mar, mayad nga gabi. Aksyon na maraming mayong gabi para sa kay Escalante City, Negros Occidental Mayor Milicio Biboyap Jr. Solbar kag uwi na sa dapat nga hambalan sa issue may kantaran sa pagpaturok niya sa Sinovac nga bakuna. Nagligad nga Marso 19 dito mismo sa may syudad sang Escalante. Si Mayor Yap Kaina, isa sa mga opisyal sang probinsya or alkalde nga nagsaksi nagtambong sa peace caravan naging patagayon dara sa may provincial capital Lagon and Park. Kaya man ang Escalante action bakay medyo problematic man mo kung insurhensya paghahambalan may mga presensya man sang New People's Army o kung NPA kagkaina may ginpresentar to silang ngalan sang survey witness nga sadto naging miyembro man sa NPA napasalig sa gobyerno ng aksyon maray nga ti handa magbulig niya. Timing man kay na may pagklaro si Mayor Iyap nga wala pa siya ganti na kabaton sang Shokos Order alin sa Department of the Interior Local Government o DILG pareho sa natabo sa pilaman ka mga mayors. Kay ang first batch sa sumbarangin isyuhan sa sining SCO, dili mato ka mga mayors, may mga ngalan to. First batch ato. Sa second batch sa sumbaray,
anom. So 5 plus anom, 11 tanan. Aha. Sa anom action bray ni daw ay pako so far kakita sa ngalan. Pero kung nalakip ang ngalan ni Mayor Yap, siyempre mas siling nasa action bray nga nakabaton siya. Tika inas ang odto ginambal yang way ko sa dabaton nga show-cause order. Pero bisan nga way sa nakabaton nagdiho na sa galing sumray sang yan sa explanation na kon sabat. Ginunahan niya na lang. Napasaya na ko no dito sa may DILG. Kag dakong pagsalig niya nga maintindihan sa nga DILG ang explanation niya. Ay para siya sobrang observation, hindi pala riyos ang senaryo o sitwasyon sa mga banwa kag syudad sa bugos nga Pilipinas kung problema sa COVID-19 na paghambalan kag ining sitwasyon sa nagapadayon nga pangbakuna. Tinabloon naman sa unang interview ang sumray mo sa interview sa iya, nga pitadugan niya nga damo-damo dosang nagkalawin nga bakuna. Okay, iban. Iya usik kundi pagamiton. Ang iban daw nanilag pa, ti ambal na lang Gani man nagsumray, ang iban nga sa listahan nagarang-alang. Labi nang nabalaan nila nga sa Sinovac kalin sa pungsod China. Mumana diri sa Negros Occidental, hindi lang Escalante City damo man nga mga syudad nga ang target nila nga bakunahan nga mga health care workers nga sa listahan, hindi tanan asumray 100% na papakuna. Kaya may kabalaka gyapon na nagapulo pa nilag pa. Yambal ni Mayor Yap kung nabasa na gitban sa DILG kag makalabot din sa Malacanang nga pati sa sumbray nga ma-justify niya ay isa din nga ginimo kag hindi na siya papadalaan sang show-cause order sa ulihi. Yari si Mayor Biboyap. Wala pa ko nabaton. Don't think so. O nakita nila nga sakto man na ako ng answer. Kasi hindi naman siguro mag-reply. I have answered that already. Nagpadala na ko to answer sa DLG. Actually, kapamati man ng Malacanang, I don't think so wala. It is only the media who is blowing it up. Every towns and cities has different situation. Iba-iba ang sitwasyon So, siguro intindihan nyo man kamo di, Ilonggo, kami dito, Cebuano, wala mo kibalo kung saan ang sitwasyon dito. Kagway man kami kibalo na sitwasyon dito sa Bacolod. I think in fairness to all of us, we have to answer the question, we have to answer the situation case to case. Regarding sa dirisumong sa aton, nga atik mahuyak nung ko, di mahambal na sa karon nagpa-special niya para lang yung maka media mileage ko. Pero please, tapos naman siguro ang issue Nansiran ko naman tanan. And na-take up na all over sa tanan ng mga media, din magbalik-balik ta. Tapos naman git siguro. Tapos na I have given all my answers. Wala ko sa gintago. Sa muna action maray, wala sa napatambalan kay Mayor Biboy Yap. Depende na sa ibang mga alkalde diri sa Negros Occidental. Kung bala sundo ba nila ganimo sang alkalde sa Escalante, kung luyag nila nga mahingadlan man sa balita nasyonal. Pero kung kabalo lang si Mayor Yap, halos tanan sa Negros di kag Bacolod nagsaludo si Action Mar. Oo. Kay sa mga action maray matamat nga daw gina-plansa sang gobyerno nasyonal ang ginatawag nga prioritization. Kung di ginsunod na nila sa priority group nga A1, A2, A3, ining top 3, ang may ara sa ginatawag ba lang nga comorbidities, no? Ang may lain nga kondisyon lawas, nga dali tapikan sa COVID, kag dali mabutang sa peligro nga buhi sa COVID-19. Ginalakip na nila sobray na. Ang mga local chief executive, kundi LG pahambalon, essential workers sila, dinalakip sila sa A4, o pa sa malabutan, di iba yung mga mayor sa Sumbarewe, kabalo nga A4 slagli. Mapati sa kalabanan, frontliner sila. Hindi kay, katablang unang hambal sa DILG, lang mga gobernador, mayor, media, kag kapitan, dapat bakunahan na. Di sila, danog kagat man is Action Mar Gani man? Gani kaga, may nabatagaman din ang Sumbarewe nga kabalakang gobyerno nasyonal kay basi mangin matuod, dumalang ila sa ring patihaw na bagod man sa ring pagsupak sa protocol sa pila ka mga local chief executive di na ba na yun ang Sumbarewe atong nadala na nga pag-deliver dali sang minilyon to yaka ko na vax to ako na vax kaya mo man nagurong ginatitigan sa ato sa
gobyerno nasyonal. Namuno mo Bacolod City nga COVID-19 active cases asa Negros Occidental ang sumray as of kahapon March 28. Tangko gid ang sumray mga isa ka tuig o sobra isa ka adlaw mag isa ka tuig nga record ni sang Negros Occidental kay nag-start sila record ang pitsa nila sa March 27, 2020. Kisabong March 29 ta 2021. Ang record ang sumray is mga 7,305 muna da isa ka tuig na siya. Pero ang active cases subong ya dako nang kita sumray sobra 300 na 305 na niyo. 305 na. Ang top 5 nga may pinakadamo active cases subong kung tayo pasalamat na sila sumray mo ang LGU ni kay ang kalabanan sila naka-expression na isang single digit na lang. Isa mo double digit naman sila. Nag-number 1 dali sa gihapon ang Carlota City 37, Cadiz 31, San Carlos 27, Sipalay 21, kag ang Bago City 18. Amo nang top 5 la action na Bray. Tatlong COVID-19 free LGU. Paramduhan ng tatlo na duwang mo sa Trillian na zero naman. Wala naman sa aktibo nga kaso. Katapos din ang kando ni kag Banwasan Don Salvador Benedicto. Bama yung gid. Pasibuas matubang si Gobernador Lacson sumray sa media right after nga nag-negative siya sa swab test. Kaya deception sa Tarangli. Damo, no? O, damo sila. Abi ko 17, 18 gid gili. 18 sila lakip si Gov Lacson, si Atty. Diaz, Provincial Administrator, si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang, si Dr. Fama, dara sa Provincial Health Office man, kag governor staff, no? Nga naka-close contact. Sana positive nga si PDMPD head kag BIMT Commander Dr. Zephyr J. Hart Elian. Ang report gikan sa Kapitolyo Provincial ka-action yung action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang Bacolod kag Negros pauna-una ba? Ay nako naman tani nakabalik-balik na ta sa new normal nga situation. Sige lang, no? Kaya tani, no? Kaya tani. Kita lang ni mismo makahatag sang solusyon ang aton sinidisiplina sa kaugalingon. Action Firing Line. Kay mismo kung kaisa ang mga otoridad nato na man ang salawayon. Action Firing Line. Las 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Gabi lang kay Angie T. sa Luna. Salamat gid sa pagmonitor. Gilbert Luce, good evening Sumbray. Mangkot lang ko ano ma-lockdown naman ang Bacolod. Paano naman ni ang mga pumuluyo nga hindi naman biyayak Sumbray. Monitor gid kami di sa Bago City. Shout out lang da Action Bray sa family Luce sa and Luzada Salis. Action Bray, God bless you Action Bray. Salamat Action Bray. Wala lockdown si Action Bray lang malakas kuno. Nang Gilbert Gilbert Luce, wala lockdown ang Bacolod kag hindi na di matabo sa aton kay nubo lang ding aton sa nga cases. Kag mga muyo kita nga di gid mag-lockdown ha. Ryan Chan, good evening Sumbray. Shout out lang ko kay Tito Bibs sang Singkang Airport, always listening. God bless. Salamat. Junard Teves, Tabligan, good evening Sumbray. Tamyaw lang family Tabligan, San Jose, Bayawan City, Negros Oriental. Papa Bunio, Toto Homi, Jipoy, Konoy, Hana, May. Salamat, get. Sige. Alex Montesa, okay, nabasa ko ni kay Gina. Sige. Sige. Balik ko dito guys, last 8:55. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian lamon ginasandigan, tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Jam las 9:04. This time, Endorso manaton sa inyo makaksyon. Ipagpangalagan may gabi lang kay Ami Rivera, kay Dennis Richard Tiboroma, salamat gid. Mabasantang iban, wala lockdown sa Bacolod ha. Kadamo sa nag-chat di sa aton live ho. Why lockdown sa Bacolod, wala man lockdown sa Negros Occidental.
Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, Action El Ray Dutilios, nga aton sini nga IT expert. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid, maghilibati tabwas aga pa sa Action Hotline, kag sa gabi Action Farming Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!